Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani Qanoruumi nutaarsiassaatitta ilai takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisunngortussat nutaat Siumup siulittaasuata Kim Kielsenip tallimanngormat ilisaritippai. Kim Kielsenip Naalakkersuisut siulittaasuattut ingerlaqqiinnarnissaa tamassuma saniatigut avatangiisinut naalakkersuisunngornissaa saqqummiunneqarpoq. Siumup ataatsimittarfiani nalunaaqutaq 11-mut tusagassiortunik katersuutsitsinermi naalakkersuisoqarfiit quliusimasut qulingiluanngortinneqartut saqqummiunneqarpoq. Siumut tallimanik naalakkersuisuutitaqalissaaq Partii Naleraq marlunnik, Nunatta Qitornai aamma Atassut tamarmik immikkut ataatsimik naalakkersuisuutitaqalissallutik. Aningaasaqarnermut, sulisoqarnermut, akileraarutinut akitsuutinullu naalakkersuisunngortussatut Partii Naleqqamiit Pele Broberg innersuunneqarpoq. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermullu naalakkersuisunngortussatut Erik Jensen saqqummiunneqarpoq. Aatsitassanut, suliffeqarnermut, nunamut namminermut aamma inatsimmut tunngaviusussamut tunngasunut naalakkersuisutut Vittus Qujaukitsoq Nunatta Qitornaaniit innersuunneqarpoq. Ilinniartitaanermut, kultureqarnermut, ilageeqarnermut aamma nunanut allanut naalakkersuisutut Vivian Motzfeldt innersuunneqarpoq. Naalakkersuisunngortussatut aamma Atassummiit Aqqalu Jeremiassen, Siumumit Simon Simonsen aamma Doris Jakobsen Jensen aamma Partii Naleqqamiit Anton Frederiksen innersuunneqarput. Inatsisartunut ilaasortat qinigaarlaat inissitsiterfiusumik ataatsimiinnissamut marlunngorpat pingasunngorpallu aggersarneqarput. Tassanilu naalakkersuisunngortussat inaarutaasumik akuerineqassapput ivertinneqarlutillu. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat illuatungiliuttunit arlalitsigut isumaqatigineqanngilaq, suleqataaffigerusussinnaasalli aamma arlaqarput. Una naalakkersuisooqatigiit tallimanngormat ilisarititaat illuatungiliuttunit atuarneqarsimalerpoq. Inuit Ataqatigiinnit isumaqatigiissut pillugu ima oqarput. Apeqqutit arlariiparujorujussuit aalisarnermi, soorlu aalisarnermi inatsisissami aamma mittarfiliornissaanut tunngasuni annertuumik tunuliaqutagissaarluni aamma torersumik suliap ingerlanneqarnissaanik sulinissaq pisariaqarluinnartoq. Demokraatinit isumaqatigiissummit ippigisaqarput. Malugivara nunatta sumut ingerlanissaa toqqaannaq erseqqarisumillu oqaatigineqanngitsoq. Siunertaq assigiinngitsut tigussaavallaanngitsut eqqartorneqarput, ilai naammagisimaarnartut, ilaalli oqaraanni naammagisimaarnanngitsut. Tassani reformit eqqartorneqarput aallaqqaasiinermi, kisianni takutinneqaratik reformit suut pineqarnersut. Suleqatigiissitsisut isumaqatigiissummi arlariinnik ippigisaqarput, ilamininngui aajuku. Altså for det første, så er vi jo for rigsfællesskab. Siullertut naalagaaffeqatigiinnermut illersuisuuvugut, taamaammat naalagaaffeqatigiinnerup iluani suleqatigiinneq namminersornerlu pillugit inatsisip nukittorsarnissaa suleqataaffigerusupparput. Alla isumaqatigiissummi immikkoortortaq angerlarimmik qulequtaqartutut taasinnaasarput tikisitanik nuuttunillu sulisoqarnissaq pillugu imaqartoq iluarluanngitsutut isigaarput. Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissutaat immikkoortunik 350-inik imaqarpoq. Taakku akornanni illuatungiliuttunit suleqatigiissutigineqarsinnaapput. Suleqataaffigisinnaasarpassuatsinnik peqarpoq. Ilaatigut aalisarnermut inatsisissami nuna tamakkerlugu naaperiuteqarluni ingerlatsisoqarnissaanik toqqammaveqarnissamut oqariartoqarpoq. Demokraatiniit mittarfinnut tunngatillugu isumaqatigiissummut tapersiipput. Aamma inulerinermut tunngasut ilalerpaat. Utoqqaat utoqqalinersiaqalersimasut sulitillutik utoqqalinersiaminnik ilanngaanneqartannginnissaannut tunngasut tapersersorpagut soorunalimi. Kiisalu meeqqanut inuusuttunullu ajunnginnerusumik atugaqartitsinissamut oqariartorneq toqqammaviatigut soorunami tamatta tapersersorparput qilanaaralugulu qanoq iliuuseqarnikkut taanna naammassineqarnissaa oqaloqataaffigissallugu. Suleqatigiissitsisunit aamma suleqatigiiffigineqarsinnaasut arlaqarput. Og jeg synes, at det er positivt at se særligt håndværks- Sanaartornermik ilinniartitaaneq angutinut inuusuttunut suliniutiginiarmassuk ajunngitsutut isigaara. Aamma inulerinermut, utoqqalinersiuteqarneq, kulturikkut inerisaanissat nunaqarfiillu isorliunerusut inuussutissarsiuteqarnermikkut siuarsarniarneqarnerat iluaraarput. Kommuneqarfik Sermersooq Tasiilami meeqqanik inuusuttunillu sumiginnaavoq. Taama sakkortutigisumik kommuni isornartorsiorneqarpoq. Inunnik isumaginnittut ikippallaartut suliassatillu kivissinnaanngikkaat Tasiilami Alivarpimmi ilinniartitsisoq ukiunilu arfinilinni atuarfiup kommunillu akornanni ataqatigiissaarisoq Rikke Blivad isornartorsiuvoq. Qaamani Tasiilami Alivarpimmi meeqqat inuusuttullu Rikke Bleiwadip sullitarai. Kommunillu pisariaqartitsisunut sullissinera sulinermini qanimut malinnaavigaa. Børn og unge og familier, de Meeqqat inuusuttut ilaqutariillu pisariaqartitaviminnik ikiorserneqartanngillat. Atuartullu ilaasa ajornartorsiutaat annertupput. Kommer også til udtryk med mange af dem, der har selvmordstanker og så videre. Ersiutaasut ilagaat amerlasuut imminut toqunnissamik eqqarsaateqartarnerat. Atuarnerminni malinnaanissaq ajornakusoortittarpaat, inuunermi ajornartorsiutit inituallaaleraangata kalaallisut matematikkimik qallunaatullu atuartitaanermi malinnaanissaq ajornarsisarpoq. Atuartut atugaat pillugit atuarfimmiit kommunimut nalunaarutiginninnerit Rikke Bleiwadip akisussaaffigai. Kommunimulli nalunaarutiginninnerit ingerlateqqinneqareeraluartut ilaatigut kinguneqartinneqarneq ajorput. Forældre og børn, de fortæller også her på skolen, at Angajoqqaat meeqqallu atuarfimmiittugut oqaluttuuttarpaatigut kommunimut aggersarneqarsimanatik uterfigeqqinneqarnissamik neriorsuutit piviusunngortinneqarsimanngitsut ikiorserneqarnissamullu innersuunneqarsimasaratik. Kommuneqarfik Sermersooq naapertorlugu Tasiilami inunnik sullissisussanut arfinilinnut aningaasaliisoqarsimavoq. Massakkulli inunnik isumaginnittutut atorfillit marluupput. Kommunilu tamakkerlugu saaffiginnissutinik Nuummi tigooraasoqarpoq. Sulianullu ataasiakkaanut sullissisut nikerartarnerat toqqissisimanngitsitsisartoq Rikke Bleivad nassuiaavoq. Ajornartorsiutimmi aallaqqaataaniit nassuiaatigineqartariaqartarput paasissutissallu suliamut pingaaruteqartut ingerlateqqinneqanngitsoortarput. De skal til at forklare hele deres problemstilling en gang til. Ajornartorsiutit tamaasa nassuiaatigeqqittariaqartarpaat aamma meeqqanut tamanna atuuppoq. Ataavartumik sullinneqanngillat. Kommunimilu sulisut ajornartoorfimmi saaffigigaluarlugit aggerumanngitsut atuarfimmi sulinerminni naammattoorsimavaat. Vi har også flere gange stået på skolen med børn og unge, der Meeqqat inuusuttullu angajoqqaaminnut angajoqqaarsiaminnulluunniit angerlarusunngitsut atuarfimmi nalaattarpagut. Ilaatigullu misigisarparput kommunimut attaveqaraluarluta akisoqanngitsoq. Ajornerpaatillugulu kommunip ikiorumanata atuarfiliarsinnaannginnerartut aqqusaarnikuuagut. Så har de nægtet at komme ned på skolen og hjælpe os i de her situationer. Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsinnermi pisortaq Martha Lund Olsen tamassa. Tasiilami atuarfik ilaqutariillu kommunimut ikioqqullutik saaffiginnittarsimagaluarput kinguneqanngitsumilli. Tamanna naammaginarpa? Naamik, tamanna siornali allanngortiterniarlugu pilersaarusiorluta aallartinnikuuvugut. Taavalu ukioq manna poorskip kingorna tassa periutsimik nutaamik atuaqalerpugut, soorlu uani aamma nittartagatsinni takuneqarsinnaasut meeqqanut inuusuttunullu ernumaatigeqqaaraanni kommunitsinni maani Nuummi maanga Nuummut saaffiginnittoqarsinnaavoq mailikkut aamma oqarasuaatikkut. Taakkulu tamarmik massakkut aaqqissuunneqarput imatut baarvagteqartuaannarluta, aammalu vagteqartuaannarluta, ullut tamaviisa saaffiginnissutit akineqartarput massakkut. Poorskip kingorna. Taava soorunami tamanna sioqqullugu iliuuserisartakkat pissuserisimasat ajuusaarnarput kisianni aaqqinniarlugit tassa ilungersorluta suliaqarpugut. Tassa uani inunnik isumaginnittut Tasiilami annertuumik amigaataapput. Uani taava tamanna aaqqiviginiarlugu iliuuseqarnersi naammaginarsimanngila? Tassa massakkut allatut ajornartumik atorfinitsitsiniarluta qanoq saqqummiigaangatta qinnuteqartoqarneq aaqqissuunneqarneq ajorami atorfinitsissinnaasatsinik massakkut qaammatit marlukkaarlugit pingasukkaarlugit vikarinik nunatsinninngaanniit Danmarkiminngaanniillu atorfinitsitsisarluta aallartippugut. Taava oqaatigissavara aamma una ajornartorsiut soorunami ima annertutigivoq isumaginninnermut allaffeqarfimmi kisimi kivinneqarsinnaanngilaq. Ukiorpassuarni ilisimaneqarpoq Tasiilami ajornartorsiutit qanoq innersut. Isumaqarpunga nuna tamakkerlugu aamma arlaatigut aaqqiisoqartariaqarpoq ila suliffissaaleqineq, soorunami suliffissaaleqiguni inuit aamma imminut tatiginera annikilliartussaaq. Aamma ajoraluartumik ileqqut, immaqa taama oqarsinnaagutta ileqquulersimasut Tasiilami pissuserisartakkat ila aamma allanngortariaqarput. Taamaattumik annertoorujussuuvoq. Uagutsinninngaanniit tassa aaqqiiniarpugut imatut massakkut saaffiginnissutut tamaavimmik maani Nuummi suliarineqartarput. Aamma suleriaaserput nutarterparput Deloitte ikiortigalugu. Aamma Deloittekkut sulisuullu ilaallutik maajip 26-ani Tasiilamukartussaapput periuseq unnutaaq suleriaaseq ilitsersuussutigiartorlugu. Aamma socialrådgiverinik ilinniarsimasunik vikarinik ajoraluartumik vikariinnarnik atorfinitsitsivugut qaammatilinnut aggerlugu aamma taamaattussaalluta. Tassa uani inunnik isumaginnittut Tasiilaliarnissartik orniginartissimanngilaat. Orniginarsaassagussi ilissinnut qanoq iliortariaqartusi? Tassa soorlu siorna immikkut isumaqatigiissutip iluani periarfissat assigiinngitsut tassa pikkorissaanerit, atorfininnermik supervisioneriarsinnaanerit, feriefri rejse, tamakkua atorlugit immikkut aamma aaqqiissuteqarnikuugaluarpugut, kisianni tassa ajoraluartumik iluaqutaasimanngillat aamma. Uani pissutsit taamaattut isornartorsiorneqarnerat siullermeerlinngilaq. Uani taava tamanna aaqqiivigineqassappat allatut aaqqiissuteqarnissarsi piffissanngorsimanngilaq. Tassa soorlu oqartunga, periuserput nutaaq, påskip kingorna ukioq manna aallartipparput. Taanna neriuuteqarfigisorujussuarput iluatsikkumaartoq. Maani nalilersuillutik, misissorneqarlutik, aamma utertiffigineqarlutik saaffiginnittut, angajoqqaallu aggersarneqartarnissaat tamarmik aaqqissuugaasumik ingerlasussanngorpoq. Taamaattumik soorunami ajuusaarutigivarput siusinnerusukkut taamaattoqartarsimasoq, kisianni massakkut tassa sulisunut, kalaallisut oqarneq iterngaq tikillugu ilitsersuutinik sananikuuvugut, saaffiginnissuteqartoqaraangat qanoq iliortoqarnissaa tamarmi nassuiaanneqarluni. Kommuneqarfik Sermersooq meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmi pisortaq Martha Lund Olsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanarlu. Inatsisartunut ilaasortanngorlaat maajip 15-ianni 16-iannilu ataatsimiittussanngorput. Inatsisartunut siulittaasunngortussatut piukkunneqartoq Inatsisartunilu sivisunerpaamik ilaasortaasimasoq Hans Enoksen Inatsisartunut ilaasortanngortut inissitsiterfiusumik ataatsimiinnissaanut aggersaasuuvoq. Tamanna pivoq Kim Kielsen Hans Enoksenimut ataatsimiiaqqussinissamik piaartumik inissitsiterfiusumik saaffiginnissuteqareersorlu. Inatsisartut ataatsimiinnerat pisarneq malillugu Hans Egedep illuani nalunaaqutaq 10 iluanut ullaakkorsioqatigiinnermik kingornalu Inatsisartunut ilaasortat annaassisutta oqaluffianut nalunaaqutaq 10-nut naalagiariartorlutik ingerlaaqatigiinnerannik aallarnerneqassaaq. Nunatta oqaluttuarisaanerani hashimik anngiortumik aatsaat taama annertutigisumik eqqussisimasut pillugit suliaq kinguartinneqarpoq. Inuit arfineq-marluk hashimik anngiortumik eqqussisimasutut tuniniaasimasutullu unnerluutigineqartunut tunngatillugu suliaq ullumi marlunngornermi nangeqqinneqartussaagaluarpoq. Tamannali juunip 23-anut 24-anullu kinguartinneqartoq unnerluussisussaatitaasoq Tobias Berg KNR-imut ilisimatitsivoq. Kinguartitsinermut ilaatigut pissutaapput unnerluussutit kalaallisut nutserneqarnerani illersuisunit suliareqatissanngortinneqarneri. Tamatumunngalu nunatta eqqartuussisuuneqarfiata aalajangiinissaa suliami peqataasunit utaqqineqarmata. Aammali suliami peqataasut tamarmik peqataasinnaanissaat aporfeqarmat suliaq kinguartinneqarpoq. Suliamut tunngatillugu eqqartuussinissaq naammassinissaa siusinnerpaamik juunip naalernerani pissaaq. Mittarfissat sanaartorneqartussatut pilersaarutaasut sipaarutaannaanatik aamma CO2-mik aniatitsinermut annikillisaataassasut Kalaallit Airportsimit naatsorsuutigineqarpoq. Timmisartut uumatut ittut Nuummiit Ilulissaniillu Kangerlussuarmut uteqattaartarneri CO2-mik annertuumik aniatitsinernik ukiumut pilersitsisarput. Ilulissani Nuummilu mittarfiit tallineqarpata timmisartuussinerni CO2-mik 30 procentit missaannik aniatitsinikinnerulernermik kinguneqassasoq Kalaallit Airportsimiit naatsorsuutigineqarpoq. Nuumminngaanniit Kangerlussuarmut angalanerit taakku annertoorujussuarmik annikillisussaammata. Aamma Ilulissaninngaanniit Kangerlussuarmut aamma angalanerit taakku aamma annertuumik aamma millisaasussaammata. Nunatsinni 80 procentit missaat angalasut Ilulissaniit Nuumminngaanniillu Københavnimut angalasartuupput. Taakkulu mittarfiliortiternerit anguneqareeriarpata CO2-mik sipaarnerulersitsiinnaratik piffissaq eqqorlugu angalasarnissaat aamma neriorsuutigineqarpoq. Taakku aamma piffissami atuineri annertoorujussuup utaqqinermut atorneqartarami. Taanna utaqqineq annertuumik atorunnaartussaavoq. Pissutigalugu maanngaanniit toqqaannartumik angalaneq aammalu Ilulissaninngaanniit toqqaannartumik angalaneq avammut pisussanngormat. Una ima Sermitsiap eqqaa taanna tassaniikkami anori. Maani mittarfiit eqqaani anoraa naammaginartorujussuuvoq. Silap anorillu pissusaat misissorluareerlugit Kalaallit Airports illoqarfinni taakkunani piffissaq eqqorlugu angallassineq ingerlassasoq neriorsuutigaat. Nuummi mittarfik tallineqalerpat avannamut saatiallanneqassaaq, taamaaliornikkut timmisartuussinermi pilersaarutaasut aallartarnerat tikittarnerallu 5 procentimik qaffalluni 96-97 procentinngussangatinneqarpoq. Ilulissani mittarfittaasap timmisartuussisarnerni pilersaarutaasuni 98-99 procentit aallartarnissaat tikittarnissaallu naatsorsuutigineqarpoq. Timmisartuussisarnerilli tamarmik 100 procentimik piffissaq eqqorlugu angalasalersinnaanissaat qulakkiivinneqarsinnaanngilaq. Ukiut tamakkiisumik isigalugu 3 procent missaani aallanngitsoortuartarsinnaanera tassami ilimanarpoq. Aaqqiissutissaq sorleq politikerinit toqqarneqassanersoq apeqqutaatillugu Namminersorlutik Oqartussat naatsorsuisitsinerisa takutippaat mittarfiit nutaat mittarfiit pioreersut ingerlatiinnarnerinut naleqqiullugu 1,3 milliarder koruunit sinnerlugit ukiuni 25-ni tulliuttuni sipaarutaassasut. Tuluit oqaasiisa nunatsinni takornartat oqaasiini salliunneqarnissaasa sulissutigineqarnissaa naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatigiissummi tallimanngormat maajip sisamaani atsiorneqartumi isumaqatigiissutaavoq. Meeqqat atuarfiini kalaallisut danskisut tuluttullu atuartitsissutigineqartarput. Isumaqatigiissummi kalaallisut oqaatsit sallersaanissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Siunissamili tuluttut oqaatsit danskit oqaasiinit salliutinneqartarnissaat naalakkersuisooqatigiilernissamut isumaqatigiissutaavoq. Ilaatigut isumaqatigiissummi immikkoortoq 18-imi ima allaqqavoq: Nunarsuarmioqataanitta annertusiartuinnartup oqaatsitigut eqaallisaasoqartariaqarneranik kinguneqartoq eqqarsaatigalugu tuluit oqaasiisa allamiut oqaasiinit salliutinneqarlutik meeqqat atuarfiini ilinniarneqarnissaat naalakkersuisooqatigiit anguniarpaat. Biibili atuarusukkukku atuarnissaanulli piffissaasuallutit Biibilip kalaallisut atuarneqarnera tusarnaarsinnaalissavat. Inuunerup nutaap oqaluffiata Radio 1000-it seqernup nukingaatorlugu aallakaatitsisinnaasut akeqanngitsumik agguaanniarpai. Inuunerup nutaap oqaluffiata radioa tassani tusarnaarneqarsinnaavoq, Biibilimillu kalaallisut atuaaneq aamma tusarnaarneqarsinnaassalluni. Bibelselskabet.dk taama allaaserisaqarpoq. Biibilip kalaallisut atuarneqarneranut tunngaviliisoq tassaavoq Bibelselskabip saqqummersitaata kalaallisut nutserneqarnera. Radiollu kristumiut peqatigiiffiat Kalcom International Canadamiittoq suleqatigalugu sanatinneqarput. Nunarput neqinik naatitanillu imminut pilersornerussaaq. Taama isumaqarput naalakkersuisooqatigiilersussat. Tamanna ilaatigut illup iluani naatsiivinnik pilersitsinikkut anguniarneqarpoq. Naalakkersuisooqatigiilersussallu isumaqatigiissutaanni atuarneqarsinnaalluni. Illoqarfinni anginerni kuallaaveqarpoq kiassarnermik pilersuisunik. Ernullu seqerngulluunniit nukinganik innaallagialiornerit atorluarlugit illup iluani naatsiivinnik pilersitsisoqartariaqartoq Naalakkersuisooqatigiit isumaqatigiissumminni taama allapput. Qaqortumi illut pisoqaanersaasa ilaannut tunngatillugu takutitassiamut saariarta. Uunga projektimik taallugu tassa inuusuttut suliffissaaleqisut peqatigalugit qanga uumasut nakorsaata illorinikuusaani uumasuusiviunikoq nutarterlugu oktoberip qaammataani aallartitaq sapaatiummat maajip arfernganni ammaanersiorneqarpoq. Qanga uumasup nakorsaata illuata ilaa. Og stalden, det er den der. Uumasuusiviunikoq ima isikkoqaraluarpoq. Ullumikkullu allarluinnartut isikkoqalerpoq. Tassa iluanngitseratsigit taamaalillugu aamma paasivarput 1920-mi sanaajisimasoq. Iluanngitseratsigit kiffiitissat pisoqarujussuit akornanni aviisikkut qallunaat aviisianni nassaaratta. Uppernarsillugu sivarput 1921-mi oqorsarneqarsimasoq, tassa aviisikkut malillugit daatoat. Juli 1921. Imaannaasimanngilaq suliarput. Terissat ukiorpassuarni inigissallugu nuannarisimavaat. Ukiut arlallit ineqarnikuunnginnami. Taava iseqqaaratsigit takuarput sumi tamanna tamanna terissat anarparparujorujussuaq. Kommune Kujalliup borgmesteriata takusani nuannaarutigeqai. Uani oqaluttuassartaa nalunagu sumiit aamma qanoq isikkoqarsimanerat, qanoq tipitsiginikuunera nalunngikkaanni tupinnarpoq, kusanartorujussuuvoq. Imaat. Koka. Isak Kleist 72-iliivikkaluarpoq, sulili pisinnaalluarami illup nutarternerani sanaqataalluarpoq. Inuusuttut marluk ikiortikkut naggataatigut ukullueqaat. Ilikkartigivilli tassa naammassivarput. Unammillernartoqalaarsimavorli. Suli nutarterneq aallartitsinnagu imaaratsigit. Ukua quassuttuut maani ima portutigisimagami tassa uumasut inigigamik ininni naatsorsuusaannginnami immaqa pukkinaarsimagamik. Taamaattumik taakkua 25 centimeter qullartariaqarparput. Aallartitsinnit ataasiakkaarlugit taakkunga. Suleqataasimasasi tamassi, qujanarujorujussuaq, qaqqugorsuarmi atassissami taamatut pilersitsinissi ilissi aamma oqaluttuassartaani ilannguppusi. Kusanaqqaaq. Uumasut nakorsaata illorisimasaa maanna kusatsivissimasoq Kommune Kujallermi Majoriami allaffiit ilaattut atorneqalerpoq. Timersornermut saassaagut. Nunatsinnimi assammik arsarluni pissartanngorniunnermi GSS-imeersut sapaatiummat maajip arfernganni pissartanngorput. Nunatsinni assammik arsarluni Nuummi pissartanngorniuttoqarnerani GSS-imi arnani angutinilu unammisartut pissartanngorput. Taamaalillutik pissartanngorniunnermi GSS-ermiut ataannartumik ukiut qulingiluassaannik pissartanngorput. Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffiat taama nalunaaruteqarpoq. Arnani Team Nuuk SAK-lu bronzenanniummata unammineq sivitsorneqarpoq. Tassanilu Team Nuuk 32-30-mik ajugaavoq. Arnani NUK sølvinnalluni. Nallunnguarmiut angutitaat sølvinnapput, angutillu bronzenanniunneranni Norsaq HC NUK-lu unammipput, tassanilu NUK 27-17-imik ajugaavoq. Timersornerup silarsuaniiginnassaagut. Maajimi peqqissuusa ukiut qulissaannik ingerlanneqartareersoq aamma Aasianni ukiut tamaasa ingerlanneqartarpoq. Aasianni timersornissamut neqeroorutit assigiinngitsut maajip ingerlanerani misilinneqarsinnaapput, ataatsimoorlunilu timersorsinnaanermut neqeroorutit iluarisamaarneqarput. Nuannarineqartuaannarpoq ukiut tamaasa aamma soorlu ukioq mannaluunniit suli soqutigineqarnerusoq. Aasianni ukiut taamaalinerani maajimi peqqissuusamut atatillugu neqeroorutaasut Ajaaja Rosingip atorluartarpai, tassami Ajaajap timersuutinnaaraa arpanneq timersuut kisimiilluni ingerlanneqartartoq. Maajili qaammat aallartikkaangat periarfissaqalersarpoq allat peqatigalugit timersornissamut. Qaammammimmi tassani ullut tamaasa sulereernerup kingorna timersornermik aaqqissuussat arlaannut nalunaaqqaanngikkaluarluni takkutiinnarsinnaalluni periarfissaqarpoq. Ukiup ilaani kisimiilluni arparusaartarluni maajip aallartikkaangat peqateqalerneq nuannersorujussuusarpoq. Taavalu piumassusininnartorujussuusarluni kisimiikkunnaarluni. Ataatsimooqatigiilluni timip aalatilaarnissaa maajimi peqqissuusamit aaqqissuisunit pingaartinneqarpoq, sammineqarsinnaasullumi nutaartaqallattaasarput. Aaqqissuussat nutaartaqartippagut, una soorlu siunertaralugu timersorneriinnaanngitsoq. Peqatigiinneq nuannersoq, tassa imaappoq, kalattoortartoqarpoq. Taava aamma erinarsoqatigiinnut aamma peqataasoqarsinnaalluni, ilaasortaanngikkaluarluni taakkununnga imminut misilittarsinnaalluni. Aallaqqaatigisatsinnut uteqqilaariarta tassa timip nakkassarneranik sammisaqartunut aamma crossfitsimik taaneqartartumut. Tassani peqataaniarlutik takkussimasut ilitsersorneqarlutik timersorput. Qanoq naammasseqqammerpit? Nuann' pikkunaq. Timersoqatipajuit nuanneq. Sakkortulaarpoq. Soorlu immaqa anertikkarnarluni ullumikkut anertikkarnartumik trænerpasikkamitsigut. Allalumi aamma iluarisimaarinniippoq. Ajunngitsorujuuvoq. Sakkortuvoq. Suu, uannut sakkortuvoq. Iluarnerujuuvoq. Nukissamik tunisinnarnerujussuulluni. Kisimiinnerminngaanniit. Yes. Naammassillugu nuanneq ilorfaallak. Naammagisimaarnaq. Unalumi timersuut atortorissaaruterpassuaqanngikkaluarluni ilitsersuisuliinnarluni peqataaffigineqarsinnaasoq maajip qaammat tamaat ingerlanneqartussaavoq. Uerinartorujuuvoq, pissatsiallannartuaannarpoq. Ima trænereernerup kingorna, nukiit qasuersertereeraanni tullissaaq suli nukittuninngorsimalluni sungiusariarfissaa. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutissinnaasagut. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-ikkut atuarneqarsinnaammata aamma Qanorooq sapaatip akunnerata ingerlanerani aallakaatinneqartut aamma knr.gl-imi isiginnaarneqarsinnaammata. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.